Ti gweld boi papur o'n fan hyn? Do. O, do. Ie, wel, ble ma fe? Mewn! Wael chi heb ddim a'ch mab wedi hamdwy efo. Mae gen fab i'w e. Mr Morgan, dwi styc. Gorwch y drws me. Pwy'n union da chi ta? Gweithio i fi ma fe. Da chi wedi arbad siwrna i fi. Fi wedi bod yn cadw llygad barcud arno fo. A mi ddangosau chi yn union be mae wedi bod yn wneud. Arwel. Aldi mal. Cinio dda? Na, cdi. Isio mwy halan, ti di? Wel, pan dwi'n gofyn am migar a ffags, dyna dwi ddisgwyl gael. Dim rhywbeth cadeg, ti la. Dyn ni'n dall yn gilydd. Ithrogia fi na lawr efo chdi siop ar ôl ysgol. Dal ddim yn iawn. Isio mwy o finag, ti ysdi? Rownd da, potia pridd? Fi sy ma. O, hei Ania. Gwranda, fi cis i weld islwyn gyna. Ma Ffion rhyw fymryn yn ifanc, medda fo. Ond ma ddigon bobl yn ei rownd fach heddiw. Sori. Dwi wedi gwneud ti eto, do. Busnesu. O'r argo. Oli, mae'n hanner di 3 yn barod. Sori, Anna. Rhaid mi fynd. Welai di heno, iawn? Tra. Ta-ra. Na, Ffion, na, di'r ato, be bynnag di yw. Ond eithon cymryd 2 funud i chdi. Be? Ystyn ni meicio lawr o wal shed. Wel, nidi. Be ti hwnnw? Bod i fach i chdi? Na, no way. O rhaid i fi gael bei. Be, ti'n mynd cael rhwng papur? Smeri? Iawn, do. Dylan. Please. Dy dad ar i. Lle? Wel, di do. Da ti. Dych chi'n dal ma? Di gwrdd paso fe ni? Shhh. Pam? Os am mwyn di hyn o Mrs Ifans Berth o dwi? A dad. Oh, fucking yes. Dyn syniad sef na. Am faint oedd yn stuck yn y lifft ta? Wawr, meddwl dad. O, drian bach. Dyna be o dad yn iel efo. Allan yn hwyr neithiwr, Roger. Ma fo, paid a deud dim byd do fan ni. Sut wyt ti, Miriam? Fi? Iawn, gret, pam? O, mae'n meddwl sti mei. Bywyd yn gallu bod digon anodd weithiau, dydy. Llawn ups and downs. Wel, i bawb am chdi, de. O, na fo. Mae'n siŵr bod pawb yn gwybod rwan, di. O, nac, di'n siŵr. O, newydd glywed a ni'n dwy, Tenia. A ti'n nabod ni'n dwy? Ydw, yn news of the world ar Sunday Sport. Hei, ti'n misio byd? Oes, chonydd. Fei, isio lifft i rwla. Wait. Pennod?
Nôl yn sydyn iawn. Please, pidiwch a deud gair am peth wrth awel. Pe? Please, Lina. Wel, dwi'n i'm. Be ti'n meddwl, Lina? But, han o'n mwyn ardist. Ti'n gwybod be na i, dwyt? Dwi'n cwylio hyn. Dwi'n cyllonydd yn lle 6 gyn ti hyd Mi ddydau wrth mam am dad ar ddynas na. Well, chdi beidio. Dyna meic i fi ta. Iawn, os ti eisiau brifo mam, caria dim mlaen. Pam? Pam nid yw'n estyn o'i fi? Achos dwi'n misio. Stopio hynna. Mi falai hwn ta. Dos is dyna meic i fi ta. Na, neu ddim. Pam? Sut yma? Neu bai yn slap gyda. Hei! Dylan, fe goblu ti'n neud? O neu o, fi sy'n chael i eto de. Hi sy'n. Nac i fos! Gwrandwch, y ddau na chi. Hei! O, fi bia fo. Gorau ddi. O, mi o'n gwrstod... A dwi eisiau gair efo chdi hefyd, madam. A wel, ar pa blaned wyt ti'n byw? Fedrwn ni byth fforddio cael y gocis. Dwi dal i ddeud sa disgo'n well. Ag yr hytach. Alwch, dwi'n nabod y boi ma. Aha, ddim beth ych chi'n meddwl. Ond, os nad ych chi eisiau gwybod, Oes, pa boi? rhyw fe ti'n hadu sy'n gwneud disgos. Dyma'n oce. Dwi'n siŵr sa fo'n dod acw. Am ddim. Sa'n byd i gael am ddim, ma wel. Mei, Be? nid yw beth i mi. Joc dynnu. Sori, joc. O ddifri? Wel, mynd i ofyn i chdi ni poster i fi o'n i. Fi? Poster? O, at gig cael yn geia. Gan dod i berson, wel, reit artistig. O, ia iawn. Dda i fod raw hyn, Oli. Na, nos fori. Ia iawn, gret. Yes! Wel, be hynna? Mae'n profi bod y reid dda gael am ddim, de. Tria weld y peth o'n safbwynt i. Dwi ddim eisiau poeni amdana chdi allan bem bora, bob bora, ym mhob tywydd. Ond be am be dwi isio? Ti'n rhy ifanc. Mae eisiau gras, oge bach. Islwyn mae'n rhy ifanc. Mae yn yr ysgol uwchradd, Liz. Mae ddigon anodd ffindo unrhyw un i wneud rownd papur dydd yma. Mae siopau mawr yn talu mwy ddyn nhw lenwi silffodd. Wel, o leia sa'n saff yn gwneud gwaith felly yn bysa. Os a'i mham i'n gorau poeni amdani. Allan ar ei beic cyn gola dydd. Bydd i ddim ar y beic. A dy beth byddai'n gallu gweld i'r holl ffordd rownd o'r ffenest yn fan hyn. Wy'n gwybod beth o'i wneud, Liz. Wyt ti wir. Fatha pan gyfloges ti'r Meirion Hughes na, ie? Mae Mr Bean di achosi llai o drwbl i bobl na hwnnw. Fion.
Pwti. Dyna be fydd i Pauliddion. Pwti yn fy nwylo i.